Non-Evans, yr unig un eriod, menwod a dynion i gynrychioli Cymru yn gemed gymanwlad mewn 2 camp wahanol. Y ferch nath gico'r bêl dros y postyn pan gurodd Merched Rugby Cymru Lloegr am y tro cyntaf erioed, a seren cyfres fwyaf 90au Gladiators. Mae mor lyflu gweld ti non. Ni'n nabod yn gilydd ers blynydde, nag ni? Odyn, mae'n neis i fod nôl. Diolch yn fawr am gael fi. Wel, byswn ni ddim wedi gallu credu yn ystod y cyfnod na pan oedd popeth yn mynd o blaid di, o ti'n gymaint o seren, o ti'n icon ffitrwydd, bod ti wedyn wedi cael problem ifed nes bod ti'n alcoholic, yn te fe? Ie. Be ddigwyddodd non? Wel, dechreuais i dymlo'n isel, dwi'n meddwl, roi 8-9 mlynedd yn ôl ar ôl gorffen chwaraeon. Na beth oedd yn myd i, fel ti'n gwybod, o'n i'n cystadlu dros y byd i gyd, oedd pencampwriaeth y 6 glad bob blwyddyn, o'n i'n chwarae 7 bob ochr dros y byd i gyd, Hong Kong, Dubai, gemau gymanwlad, oedd wastad rhywbeth i ymarfer at a edrych ymlaen at. A wedyn, cyn y gemau Olympaidd Llundain, nes i gael anaf a nes i ymddeol. A o'n i'n iawn am rai blynydde, nes i gadw ymlaen, cadw'n heini yn wneud gwaith teledu, a wedyn dechreuodd pethau fynd yn dawel, a oedd jyst gwagle anhygoel yn y mywyd i. A ni ddim yn gwybod beth i wneud. A symudais i o Gaerdydd ar ei mwmbles i dechrau bywyd newydd. A ni wrth yn unan, o'n i'n nabod neb, a wrth i blynydde mynd ymlaen, o'n i'n teimlo fwy a fwy isel. A dechreuais i ifed, o'n i wastad yr un diflas pan o'n i'n chwarae rygbi, a ni beth yn mynd mas, beth yn ifed, fel ti'n gwybod o'n i'n dwlu ar yn ffitrwydd. A pethau o ddrwg i wath, a'n diwedd, nath yr yfed ar alcohol gydio yno fi. A yn y diwedd, o'n i ddim yn yfed i gael sport neu dimlo'n dda, o'n i'n yfed ys i dimlo'n normal, a na beth roiodd yr ofn fwyaf eriod i fi. A gorffen sy'n neud wrth amdano fe, achos o pethau mynd o ddrwg i wath. A nes i rhywbeth amdano fe, a diolch beth fi wedi dod allan yr ochr arall a fi wedi gwella. Ie, diolch beth. O'n i'n neud y sgwrs ma heddi, yn gobeithio falle bydd e'n help i rywun arall falle sy'n mynd trwy yr un peth, felly diolch yn fod mor onest gyda ni. Ti'n meddwl, sut dechreuodd e? Beth oedd e? Cwrw, gwin, gin? Gwin o'n i'n ifed, a o'n i'n methu aros iddo gytra o gwaith. O'n i'n gweithio fel medical rep pharmaceuticals, felly o'n i'n ar yr hewl drwy dydd. A mae'n gynt o'n i'n dod gytra, ni gyd o'n i'n moyn neud oedd cael glas o win. A dros yr amser, oedd glas o win yn 2 glas o win, a wedyn botel o win. A o'n i jyst yn ifed fwy a fwy, jyst i anghofio pethau. A o'n i'n ifed nes bod fi'n cwmpo i gysgu. A wedyn, fel wedes i, dries i stopo, a wedyn oedd yn gorffi yn cael fel withdrawals. O'n i'n teimlo bod fi'n crynu tu fewn. O'n i ddim yn crynu ar y tu allan, so bobl methu gweld. A oedd yn grôn i ddim yn wael, ni methu cysgu'n iawn, ni ddim yn bita'n iawn, ni'n edrych yn ofnadw, o'n i'n dynau, a ni ddim yn ymarfer fer o'n i. A goffes i fynd i gael help, achos se fi wedi cario ymlaen fer o'n i, wel, ni'n cofio menyw yn dod i'r tŷ o'r heddlu, achos o'n nhw'n becso amdano fi, na ddim wedi clywed amdano fi, a oedd hi'n meddwl bod fi wedi marw. A oedd rhaid e stopo. Ti'n meddwl, mae'n y fath beth maen nhw'n galw yn functional alcoholic. So, o ti'n un o'r reina i ddechrau, pan o ti'n gallu mynd i'r gwaith, dod gytre, cael gwin, a gallu cario ymlaen, a pawb yn meddwl, bod ti'n iawn? Ond fi wedi cwrdd â lot o bobl sy'n functional alcoholics, a maen nhw'n fath o bobl sy'n codi yn y bore ac yn ifed. A negodd wedi mynd quite mor wael â ni gyda fi, a o'n i ddim yn mynd i'r gwaith a gyrru'r car yn ifed, o'n i'n neud ar ôl dy gytre, neu os i'n aros mewn gwesti byddwn i'n neud yn y dydd. A o'n i'n gallu cuddio fe, o'n i'n meddwl bod fi gallu. Ond ers i fi ddweud, mae bobl wedi gweud, wel, o'n i wedi sylwi. Ond fi'n nabod, mae lot o bobl wedi dod ata i'n arw, achos bod fi wedi siarad yn onest am y peth. Dwi'n methu credu faint o bobl sy'n allan yna, sy'n yn dioddau gyda iechyd meddwl a wedyn alcohol ar ben hwnna sy'n gwneud iechyd meddwl yn wath. Chi'n meddwl bod yn gwneud chi dimlo'n well, ond dyw e ddim. A mae gymaint o bobl nawr ers i fi weid yn gyhoeddus am y peth di dod ata i. Fi methu cadw i fyny gyda'r negesion i fi'n cael, bobl yn gofyn i fi, sut nes ti fe? Fel dys ti allan yr ochr arall, fi angen help, a rhywun sydd wedi mynd i rehab i roi clinic, a dod allan o'r clinic a dechrau ifed to, fel nes i. So fi'n trial gweithio bobl beth nes i wella. Oedd e'n broses hir, ond y neges i fi'n dweud wrth bobl, does neb gallu wneud e, blaw am chi. So be nes ti? Wel, es i
i gael cyngor, es i lan i'r Uplands yn Abertawe, Wicada sy'n helpu bobl gyda yfed a bobl sy'n â problem gyda cyffuriau. A o'n i'n siarad, o'n i'n cael sesiwn grwpiau, o'n i'n siarad gyda bobl, o'n i'n mynd am rhywbeth acupuncture sy'n yn y dwydde, ond o'n i'n neud yn y clist, so chi'n gorfod lawr am awr, a ddyn dod i fan y clist, a ma'n helpu gyda addiction, ma'n nhw'n dweud. A ma'n helpu chi ymlacio, helpu chi gysgu'n well. A o'n i'n cerdded na o'n i'n mynd i AA wedyn bob wythnos i'r un grŵp. O'n i'n licio'r grwpiau mawr sy'n rhoi grŵp bach. O'n i'n mynd bob wythnos siarad y bobl fan'na, yn stori. A o'n i'n meddwl, os i fi'n mynd â'n unan bob dydd neu bob wythnos, rhaid fi gwella'n unan a fi'n mynd gadre di'n unan. Ond os chi mewn rehab, a maen nhw'n cloi chi mewn a chi methu yfed, chi'n gadael yna, peth cyntaf chi'n moyn wneud yw prynu botel o wîl. Es di rehab? Do, es i lan i Pontyclun am cwbl o wythnosau, a es i lan yn y Cotswolds. Ond oedd e ddim di gweithio i fi, o'n i'n casau bod bant o adre, o'n i'n meddwl mae rhaid i fi wneud yn unan. A mae bobl sy'n allan, mae'n pawb arall i helpu nhw, sy'n gret, a mae pawb yn trial eich helpu chi i raddau. Ond yn y diwedd, fi goffodd wneud yn feddwl lan, cloen yn anad ti, symudus i ti, god neb yn gwybod o'n i'n byw, a nes i jyst gwella'n unan, a dechrau mynd mas am wac, a nôl i ymarfer, a fi wedi wneud e. Ond mae wedi cymryd, fi wedi bod yn iawn ar am dros flwyddyn a hanner. Achos, dim ond, bys ti wedi bod yn y papur sawl gwaith, bys ti? Dim ond, MBE, y gicna dros y pist, o'n i'n siarad amdano. Yn yr orsedd, ti'n modd, bys y pobl yn gwybod amdano ti, a wedyn, yn sydyn reit, o ti'n y papur am yr ysymau wrong i gyd. Oedd hwnna'n rhywbeth nath roi siglad i ti? Oedd mewn ffordd, ond sa'n cofio lot o'r peth, i fod yn onest. Yn gweld ar y papur neu ar y teledu, yn cerdded allan o cwrt yn edrych yn ofnadw, a fi ddim yn cofio lot o beth i fe. O, nes i gael daman yn y car. A wedyn o'n i'n methu gyrru am dros flwyddyn. Oedd hwnna'n y papur. O'n i'n gweud, tro diwethaf o'n i'n y papur, o'n i ar y dudalen flaen am gael MBE a Sports Hall of Fame neu beth. A tro nesaf o'n i ar dudalen flaen y papur oedd am crasio'r car. Felly mae pethau wedi bod yn wael. Oedd llynedd yn iawn, ond y blwyddyn cynt ath pethau oedd rhwg i wath. A dwi ddim yn beio'r lockdown, ond nath hwnna ddim helpu achos yn ben yn hunan. A ddim yn gweld neb a pethau wedi mynd yn wael. Ond diolch fyth. Yn y blwyddyn a hanner diwethaf, mae pethau wedi bod yn hynod o dda a mae popeth nôl i normal. Fi nôl yn byw o Mumbles a wedi cael yn fywyd nôl ar trac o'r diwedd. Beth am y teulu, pa mor anodd oedd e iddyn nhw? O, anodd dros ben. Yn fam yn dad wedi gweld yn anodd iawn. Dyn ni ddim yn siarad gymaint â o'n i. Fi'n siarad yn war, mae'n siarad â fi bob dydd, ond na, mae mam i dad wedi gweld yn anodd dros ben. A maen nhw dal yn gwely nawr, ond na fe. Nawr bod ti mas yr ochr arall, ti'n gwneud ei swno fel tasa ti wedi, ti'n modd, cael gafel yn y tŷ dinan, bod ti wedi penderfynu wneud e. Ond ti hefyd yn gwybod pa mor anodd mae e, siwr o fod, i lot o bobl, i ti. Beth oedd yr, ti'n modd, pa un cyngor bys y ti'n rhoi i rywun falle sy'n gwylio hwn a sy'n meddwl, wow, fi ffili wneud hynna? Wel, pan ych chi, beth yw'r gair Cymraeg, mae addiction, dim yn quite siŵr beth yw e, ond os chi'n addict, mae bobl yn meddwl, os maen nhw'n ysmygu, maen nhw'n meddwl, os maen nhw'n rhoi lan ysmygu, bydd nhw'n siglo neu bydd yn digwydd yn nhw. A gyda alcohol, mae fe'n eich system chi am roi 48 i 72 awr yn eich gwad chi. So os ych chi gallu byw 48 neu 72 oriau heb ifed, chi allan o'r ochr arall, a wedyn mae gyd yn y pen ar ôl ni. So mae'r alcohol allan o'ch gwad chi lawr i 0, dyma ni'n fan chi di yfed, ar ôl rhywfi o bobl 48 awr. A wedyn ar ôl ni, os chi'n cyffwrdd â diod ar ôl ni, dyw hwnna ddim y corff sy'n angen y diod, eich pen chi sy'n angen y diod. Felly, mi eisiau deall, a nes i ddysgu lot wrth fynd i'r cyrsiau yma, am pa mor hir mae alcohol yn aros yn y corff. Felly, os chi'n stopo ifed, dim ifed eto am 3 diwrnod, gwedwch, a mae'r corff chi wedi mynd i fod yn iawn, hollol iawn, chi ddim yn siglo neu cael ffit na dim byd. A mae bobl yn defnyddio hwnna fel esgus weithio, they've told me I have to keep drinking, or I could have withdrawal symptoms. A mae hwnna'n wir yn yr dyddiau cynta, ond os chi allan o hwnna ar ôl 3 diwrnod, mae gyd yn y pen, a mae ydych chi dim cyffwrdd. A achos maen nhw'n gweud, os chi'n alcoholig, chi'n cael un diod, a chi'n nôl le o chi. Ond fi wedi gweld dyw hwnna ddim yn wir.
fi wedi bod bant ar gwyliau, a ges i glas o win gyda bwyd, a o'n i'n ffain. A es i ddim nôl i yfed a yfed a yfed, ond mae lot o bobl ddim gallu neud na. Fi'n credu fi natha person penderfynol ta beth. Chi'n gwybod nawr, gyda'r chwaraeon i fi wedi wneud, felly fi'n penderfynol o ddim fe nôl i fel o'n i o'r blaen, achos... A mae gymaint o bobl chwaraeon, os e? O, sy'n dioddau. Tymod, falle ddim yn ifed gymaint ag o ti ac yn dioddau alcoholiaeth, ond yn sicr, waw, mae'r cyfan yn dod i ben a ddim yn gwybod beth i wneud â'i bywydau nhw. Yn union, a mae'r tîm o'r wag. Oedd David James ar Scrum 5 rwy bythefnos yn ôl, a nath e lefen ar y teledu, achos nath Phil Steele ofyn i fe, how are you now, David, after all this time? I don't know, wedodd e, a dorodd e lawr. A mae gymaint o bobl allan yn stryglo, a menywod hefyd, a fi'n credu mae pethau mas na i ddynnon, falle i helpu nhw, os maen nhw'n broffesiynol ar ôl ymddeol, beth i wneud nesaf gyda'i bywydau. Ond o'n i ddim yn broffesiynol, o'n i'n gweithio allan amser hefyd, oedd e dal gwagle enfawr yn fywyd i, a dim byd na ar ôl ni, nes i orffen, a neb wedi rhoi galwad i fi o'r undeg Rugby Cymru, ofyn siwr o'n i na dim. A o'n i just popeth i stopo dros nos, a wedyn y gwacter yma, a ie, nes i ddweddu lan yn ifed. Ti'n gallu edrych ar y lluniau yna nawr o'na ti yn y papur pan o ti'n ifed, yn y cwrt a ti'n gweud? Ti'n gallu? Fi wedi cadw popeth, a fi wedi cadw bocs, achos fi'n sgrifennu hunangofiant, a fi wedi gwneud un, 10 mlynedd yn ôl, oedd Heno yna yn ysir hunangofiant Cymraeg, ond oedd hwnna gyd yn fywyd gwych. Y llwyddiant? Llwyddiant i gyd, felly fi wedi dal siarad am y llwyddiant yn y llyfr Saesneg, ond beth wedi digwydd ers ni hefyd. A sy'n credu bod bobl yn moyn darllen hwnna, falle fwy na beth fi wedi gwneud yn y gorffennol. Ond fi wedi cadw popeth, mae boxes da fi yn y tŷ, a fi wedi cadw pob tamer o bapur, pethau da a'r pethau drwg, mwyn dod i popeth gyda'i gilydd yn y llyfr. A ti'n hollol, ti'n modd, siŵr nawr, byddi ti ddim yn mynd nôl i'r stad na? O, byth. Na, byth. Fi wedi cael yn gyfle i ddod nôl, a fi ddim wedi dweddu lan mewn bocs neu yn jail. A gallai un o'r ddoi wedi digwydd, achos o pethau mynd mor wael. Dwi'n gwybod beth bydde wedi digwydd nesaf. Ond na, fi'n hapus nawr, fi'n ôl yn byw Mumbles, fi'n ffit, fi'n ymarfer, fi'n gobeithio chwarae falle bach o rygbi yn yr hydref, y veterans, sylwebu ar y gemau gymanwlad, ar y reslo, lan yn Birmingham, felly mae lot o bethau ar y gweill gyda fi. A fi'n edrych ymlaen at y dyfodol am y tro cynta am flynyddau. Ond i'n edrych nôl o'r blaen trwy'r amser a byw yn y gorffennol, a dim byd i edrych mlaen ato, ond fi'n edrych mlaen nawr am gwyliau, fi'n edrych mlaen am pethau bach yn lle pethau mawr. A dyna beth sy'n bwysig, dwi'n meddwl. O, non, ti'n mo be, fi'n edrych ti siwt gymaint yn fod mor onest. Ti'n mo, fi'n siŵr bod e ddim yn hawdd, achos ti'n goffa wynebu pethau ofnadw, ond fel ti'n gweud, edrych mlaen yn lle edrych nôl, a mae wedi bod mor lyflu gweld ti to. As mae rhywun allan sy'n stryglo fel yn ni, mae golau ar diwedd y goleuni, a mae eisiau cael help siarad gyda bobl a bod yn benderfynol a wneud eich hunan.